Хәйерле кис, дуҫтар. Сәләм, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Сәләм, дуҫтар. Беҙгә почта килгән. Шуны ҡарап торам. Ой, хаты ла бар икән. Айҙа, айҙа, мин ҡарайым. Һин ҡарайһыңмы? Хат. Хатты компьютерҙан ебәрәләр. Телефондан. Ә ниңә аптырайһығыҙ әле? Бына ошо ысын хаттар. Ҡайҙа, ҡайҙа? Һүрәтен ҡара әле. Бында шыршы төшкән, ана унда ниндәйҙер бабай ултыра, хат яҙып инде. О, ҡарағыҙ әле, Аҡбуҙат беҙгә хат алып килде. Кил, Инсаф, беҙгә. Бергәләп тыңлайыҡ. Сәләм, сәләм, сәләм. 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 Яңы хат бар. Йә, тыңлайыҡ әле. Мин Искәндәр Вәлиев. Миңә 6 йәш. Кем ул почтальон? Мин беләм, Фәрхәт ағай ул. Араларҙың алыҫлығын кем яҡынайта? Һағынғанда сәләм хатын кем алып ҡайта? Почтальон, почтальон, почтальон яҡынайта ла, почтальон алып ҡайта. Почтальон, почтальон, почтальон яҡынайта ла, почтальон алып ҡайта. Тыуған ауылдан хәбәр хал кем алып килә? Кемгә кемдең хат яҙыуын кем генә белә? Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Һөйгәнеңдең яҡты өмөтөн кем хәбәр итә? Дуҫтарыңа ут эсенән кем сәләм итә? Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итә лә, почтальон сәләм илтә. Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итә лә, почтальон сәләм илтә. Йәшлегеңә саф мөхәббәт кем алып килә? Һөйгәнеңдең кем икәнен кемгә белә? Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Эйе, почтальон хаттарҙы, гәзит-журналдарҙы, квитанцияларҙы тарата. Ә ул эшләгән урынды почта тип йөрөтәләр. Почта. Дөрөҫ, почта. Ә почта хаҡында беҙгә Урал менән Һомай һөйләйем ти. Тыңлайыҡмы? Эйе. Әйҙәгеҙ. Хат яҙырға ҡыҙҙар оҫта бит. Һомай, һин башла. Белгән килһә, Урал, хат яҙырға ла оҫталыҡ кәрәк. Иң беренсе, һаумыһығыҙ тип һаулыҡ һорашырға кәрәк. Дуҫтарыңа, тиҫтерҙәреңә сәләм тиһәң дә була. Мәҫәлән, беҙ хатты өләсәй менән олатайға яҙайыҡ. Һаумыһығыҙ, олатай, өләсәй. Хаттың башында кемдән икәнен яҙырға. Күп сәләмдәр ебәреп, һеҙгә ейәнең менән ейәнсәрең хат яҙа. Шунан хәбәреңде яҙаһың. Беҙ бик яҡшы йәшәп ятабыҙ. Балалар баҡсаһына йөрөйбөҙ. Сәңгелдәккә, Иләүгә лә эшкә барабыҙ. Һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Ауырымайһығыҙмы? Ә хаттың аҙағында хушлашырға һәм үҙеңдең исемеңде яҙып ҡуйырға кәрәк. Шунан конверт алабыҙ. Хатты конвертҡа һалабыҙ һәм конвертты йәбештереп ҡуябыҙ. Һомай, һин бер нәмәне оноттоң. Нимәне? Мин бөтә һөйләнем. Марка. Һәй, эйе, конвертҡа марка йәбештерәләр. Ул хатты бер урындан икенсе урынға алып барып еткергән өсөн аҡса түләнгән тигәнде аңлата. Маркаларҙы төрлө иҫтәлекле ваҡиғаларға, билдәле кешеләргә арнап сығаралар. Шуға ла ҡайһы бер кешеләр маркаларҙы йыялар. Конвертты ябыштыргәс, почтальон ҡайҙан белә хатты кемгә бирергә икәнен? Һы, йөп-еңел белә, сөнки конвертҡа адрес яҙыла. Нимә ул адрес? Адрес ул кешенең йәшәгән урыны. Беҙ Өфө ҡалаһы тип яҙайыҡ. Шунан Ғафури урамы 11-нсе һанлы йорт тип яҙабыҙ. Һәм әлбиттә хат тәғәйенләнгән кешенең исем, фамилияһын яҙып ҡуялар. Беҙ Тамыр каналы Сәңгелдәк тапшырыуына тип яҙабыҙ. Индекс тигән һандарҙы ла яҙыу бик мөһим. Сөнки һәр почта бүлексәһенең үҙ һаны йәки индексы була. Индексты яҙмаһаң, хат бик оҙаҡ йөрөй. Бына хат әҙер. Беҙ уны почта йәшнигенә төшөрәбеҙ. Унан почта машинаһы хатты килеп ала һәм почта бүлексәһенә алып китә. Почта эшселәре хаттарҙы адрестары буйынса оҙата. Хаттар машинала, самолетта, караптарҙа төрлө тарафтарға йүнәлә. Почтала шулай уҡ посылкалар, бандеролдәр ебәрәләр. Бандероль нимә була ул? Бәләкәй посылкаларҙы бандероль тип йөрөтәләр. Шулай уҡ почтальон гәзит-журналдарҙы ла алып килеп бирә. Рәхмәт, Урал. Рәхмәт, Хомай. Һау булығыҙ. Элек хатты күгәрсендәр ташығандар. Дөрөҫ, Инсаф, дөрөҫ. Борон замандарҙа хаттарҙы ҡулға эйләштерелгән күгәрсендәр ташыған. Нисек инде? Берәй ҡайҙа юлланһалар, кешеләр үҙҙәре менән күгәрсендәр алып йөрөгәндәр. Ә хәбәрҙе ебәрергә кәрәк булһа, хатты яҙып, күгәрсендең аяғына бәйләгәндәр ҙә ҡошто осороп ебәргәндәр. Күгәрсен әлбиттә тыуған ояһына кире әйләнеп ҡайтҡан. Шунан хатты алғандар ҙа уҡығандар. Хаттан шәп булған. Шулай. Дуҫтарым, почтальон хеҙмәте бик яуаплы эш ул. Хәҙерге заманда интернет аша ла хат яҙышалар. Был бик тиҙ һәм уңайлы хат алышыу ысулы. Шулаймы? Эйе. Икенсеһен дә эшләнек. Эйе, дөрөҫ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ бергәләп йәнһүрәт ҡарап алайыҡ. О, ваҡыт. Кем унда? Һеҙгә хат. Был хат миңә. Юҡ, был икебеҙгә лә. Юҡ, миңә. Юҡ, беҙгә. Ҡара, бында һиңә лә, миңә лә тип яҙылған. Йә, ярай, мин уҡыйым, ә һин тыңла. Әйҙә бергә. Юҡ, әйҙә икегә йыртабыҙ ҙа, һин үҙеңдекен, ә мин үҙемдекен уҡыйым. Әйт, бер үҙең уҡы. Ярай, улайһа тәүҙә мин, аҙаҡ һин уҡырһың. Бергә уҡығыҙ, икегеҙгә лә яҙылған бит. Минең исемем Апаҡ. Ә мин Йомшаҡ. Әртистәр беҙ. Бында беҙгә саҡырыу бар. Саҡырыу ул концертҡа. Бейейбеҙ беҙ икәүләшеп бөгөнгө ҙур концертта. Беҙ сығыш яһаясаҡбыҙ иң шәп, иң ҙур концертта. Ә беҙ ҡурсаҡ театрына нисек барабыҙ икән? Беҙҙе бит бөгөн генә килтерҙеләр. Был кибеттә тәүге тапҡыр. Бына шулай. Борсолмағыҙ, юлды үҙем күрһәтермен. Уйынсыҡтар ҡаласығын үҙемдең дүрт тәпәйем кеүек беләм. Мин үҙем дә таба алам. Әйтеп тора өс һүҙҙе, ҡуҙғалма ти, ҡыҙыл күҙ. Ашыҡма ти, һары күҙ, юл асыҡ ти, йәшел күҙ. Дуҫтарым, беҙ бөгөн бик күп нәмә тураһында белдек, шулаймы? Эйе. Батырға ла ял кәрәк. Әйҙәгеҙ, хушлашайыҡ. Һау булығыҙ, бай булығыҙ. Балалар йоҡлағанда үҫә ул тыныс йоҡо. Тәмле-тәмле төштәр күрегеҙ. Әү? Ысынлап та, ҡайһылай матур конверт, шулаймы? Сикеҙ донъяға ишек.